Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Embag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio 1, ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kanat ito pagkaham nyo ni Manong yung Nemi Ruiz. Maililiw unay kada kayo mga ka-Nemers, mga ka-Dear Manong Nemi. Iti pagkasalitaan ni Mona Lisa nga napoluan. Sika ti amak. Siyak ti amam ko nan sa title tayo. Hanggang siyak ti amam, sika ti amak ko nan ha. Ni Mona Lisa, babayan ti may kadwa. May kadwa nga entry ni Saldi Godal, di Barangay Otso. Iti sa Nicolas, Ilocos Norte. Sika ti amak. Ang siyak ti amam mo na sika ti amak. Sa godahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni paghayam ti nga Mona Lisa nga napuluhan. Sika ti amak. May kadwa nga entry ni Saldi Codal iti sa Nicolas, Ilocos Norte. Kunanad to'y, Dear Manong Nemi. Nasang patak da papa ken ni mama nga agap apa. Garapatan ni manin. Nagapuak iti eskwela iti Manong Nemi taadda akon iti maudi nga tukad iti sekundarya. Kastoy Manong Nemi tinadat nga dialogue kapanag dindinuklos dagiti to. Diable! Diable kasti mapaspasamak. Papatayin ka no ko nagpapatayin ka. Awam met Manong Nemi saan met nga paudi nga paatiw ni mama. No dumuklos di papa, dumuklos met di mama. Agdin din nuklos da. Manawag kayo! Kadyak to nagsublo ba, hindi ka anuman. Agsubliak baka oma kayo. Gusto nga panawang kayo, kadyak to kayatan, nagsubli. Woo! Naruama kung kada kita nga sa segundo. Di pumanaw ka! Sa anak ko mga makibiyang iti salitaan, ngumidi bumara, kumaro ti apa, tapumingpig sa titimak ken pukaw ni mama. Nagtungpal, Manong Nemi, di pa nagkabal, di gito eh. Sumarting kayo! Di ka kanibabain! Kinunak Manong, tanadisuan ni papa ni mama, natungpa na tinamindua. Ore lagdaradaran, tigiw-ngiw ni papa, ay ngiw-ngiw ni mama. Papatayin ka, awan siya serbim! Pangasim papa, agsatin ka yon. Di ka kaniba asyan ni mama, mang dustusa, awan ti ka away ni mama. Bayam nga patayin nak ti ama Mona Lisa.
Sana ka mabutay nga matay. Naumakot di kastoy nga biyag. Naumakot di kastoy nga biyag. Ma, please, sumarting kayo maten. Inarakop ko tipiman nga inak manong. Kadyak masarkadan ti agsangsangit. Naimbag tipimano ni Papa. Kunana, buwisit! Panawang kayo man laging nga gina. Panawang kayo nga talaga. Kinapudno na manunemi ket adda original nga asawa ken pamilya ni Papa. 5 ti anak da. Jak ibain nga ibaga iti publiko ti sasaaden mi nga agina. Iti ababa nga pannao manunemi. Kamalalalaeng ni Mama. Ket siyak. Anya nga rod ti awag kanyak. Bastarda. Uno bastarda. Saan gano nga naituloy ni Mama ti kursona gabot ti panangkalilaw na nga nakinubyo kini Papa. Gabot nadaan ti sikug. Kat idi tadumakkel ti adda ti buksit na. Ingkadag na ti saanin nga magituloy pa ti panagbasa na. Linaksid dagiti dakkel na ni Mama. Gabo, iti panakapaay na. Panangpaay na tirapaap dagito nga naganak. Ang kumakit makaadal ni Mama sayang ti sakripisyo dagiti naganak kang kuwana. Kumakit iso ti makatulong ka dagiti duwa nga inaudi nga kakabsat na. Naladawan iti baga ni Mama ken Papa. Nga masikog iso na. Tarumbeng itakder na ti responsibilidad na. Ngayon imbes nga ikalaysan na kumani Mama, saan? Ta isumit nga ipudno ni Papa nga daanen ti asawa ken anak. Naalilaw ni Mama manunemi. Inalilaw ni Papa. No pa kasta manunemi inkasera ni Papa ni Mama ket inpasngay na ti anak na. Timauak iti likodan ti basol manong siyak, ti bunga, ti illicit affair da Papa ken ni Mama. When? Jak ibain day tamanong. Jak maawatan manong nemi no anya ti panggep ni Papa. Tasaan nga na ipasurot ti apelyedo na ti apelyedo. Ti apelyedo ni Mama tinaisurot nga nagbaligmet nga apelyedo. Nalabit nga ta. Wano, nalabit kasta nga ta, tinagtulagan na. Dakil nga saludsud kanyak dahil ta, idi addan nakem ko. Idi mamuak manong nemi, tipudno a kinataok. Tipudno, akasasaad mi, nga gina. Uwain manong. Saan mat nga makuna nga nabaknang ti pamilya ni Papa? Gagangay nga na tipikal. Kuna idi ni Mama nga napintas ti biyag ti pamilya iti bangir. Taad da negosyo da. Ken adda mabalin atawidan na karikiti nagtaudan na nga naganak ken kuana. Agkamtud ti maipaay ni Papa nga abastumi ken ni Mama. Agkurang ti suportar na kada kami. Taadoy di ti kasapulan mi. Malagsidi nagserbi ti taraon, gatas ken pampers, medication, ken bills ti danom ken kuryente. Nangina pa di binulan nga pagkasera. Iso, dahil ta tilang nakapanunutan ni Mama, manunemi tapno tumulong. Inadan puot ko, nariing akon nga aglakla ko ni Mama iti empanada ken barbecue. At damay sa kalabisaan, iti pwesto na, iti dapayan, iti sentro ti ili nga Batak. Uno syudad ti Batak. No pekas ta idi, ti kasasad, tinariingak ka panagbiag, diyan nagreklamo manong. Pasarilaeng nga umay bumisita ni Papa. Maawatan nga tamit idi ni Mama. Tadang rod pamilya na. Original na pamilya na.
Iti innocent ti idi nga panunot ko ken gubway ti iliw ko iti amak. Salsaludsudek iti inak. Ta umapalakmet kadag iti makidkitak. Agad adalag idin ti lamentarya. Idi maawat kon ti kasasad mi agina. Sakit sutsi ti lindak dagiti padak manong naming obing. Dagiti karuba mi nga chismusa. Ken mangbulbuli kada kaming agina. Huwag manong nemi. Masikurnak. Masurunak. Urak ko ma. Ngimawan ti maaramid ko. Kutimek ti gasat ko. Kasta ti kasasaad mi nga gina, basit ti maited ni Papa nga abastumi. Tanya nga rod, kaya damat original nga pamilya. Iso nga anusan na tan ani mama, taglakot ng panada, ken barbecue manong. Nabardas ang naglabas ti panawen na anusan mi kini mama ti kasta kasasaad ti panagbiag. Adda ni Papa nga umay idi mangsarungkar kada kami nga gina nga may salang nga aldaw ken rabii. Maawat mi kini mama ti kasasaad mi manong ti sasaaden mi. Nang runa di addago ni ti umno nga panunot ken tawen ti adat na. Masansan nga agsubangda kini mama. Taagpungtot ni Papa. Imbes nga nasayat ti sangbay na dakes. Kuwarta ti kaaduan nga rason apaanda kini mama. Taagasan manong. Saanin nga mangmangted idin ni Papa ti abostumi. Kuwan. Umay laeng. Umay na laeng kaidaan nga tagikwaen ni mama. Kaday di nga grabe nga panaggabal da manong nemi panangtungpa ni Papa ni mama. Ti panangibagana nga pumanawan ket santun nga agsusubli. Day din tinaudi panangpanaw ni Papa kada kami manong nemi. Saan nga nagpakita pay. Oray di agturpos ako ni ti sekundarya. Saan nga nagparang. Malidingitanak, malidingitanak oray idi awan ni Papa iti panagturpos ko. Ni mama manong nemi tinangkuyog kanyak itintablado. Ken kaabay ko nga mawat iti valedictorian award nga inawat ko. Bilang kangatuan nga nakagunod iti academic. Manong nemi. No kaano pa yung nagturpos akon? No kaano pa yung siyak ti valedictorian? Isupay ti kaawan ni Papa. Linidlid ko di kiti matag. Tears of joy. Ket idi adda kamin, idi kaserami kini mama. Nasangpitan mi di kiti kakabsat ni mama manong. Agrama matenda lulo kini lula. Ay na! Lakalalaing ti apok. Baragsakam kang una apok. Kinuna dalulo kini lula. Kasta ko ni tragsak ko. Ngem, ada sa nagintek gidi pusok. May kahawak iti laksid ti kaawan ni Papa. Nagsagsangit haki di addaw ko ti silad ko manong. Awanin ti panangipatik ni mama kada kaming agina. Saan na kami nga ipatpatik. No kaano pa hinagturpos ako. Sumatan ti sad na panagpakpakita. Uwan manong nemi na sakit tinakam ko ket biyang ko tagsang sangit. Ket nagpingki idigkura ti panunod ko. Tsaka mo, nurumbeng dito nga marikrik na kuno saan. Tsaka mo manong nemi nurumbeng nga gurahek ti amak. No idi makitkit at palayang isuna naman pa iwapapalak karigi di padak na ubing. Tagtalineed ti ado nga aldaw, inaldaw nga adda, ti ama, ti sidong da. Ngam siyak,
Nag-aasa din no, da maminto ti makabulan nga umay sumuknal ni papa kada kami. Umapabalak na kuhada. Awan ni dito na imulang nga sakit, tinakam ko kayo kuha na taan nga rod kat sarungkaran nakmet. Ngamit ito ito kapapatgan nga aldaw para kaniyak banong nimi kat saan mo nga nagparparang. At agpinki nga gura ti panunod ko. Dumteng to ti aldaw nga pagbabawiham ti naramid mo. Segundo, kunakpay ka din. Ta segundo tinagan ni papa. Intuloy ko tinagbasa ng ala kini Bachelor of Science or in Nursing. No pa amok manikatan ni mama amang isakad kada kiti kasapulak nga agadal. Nagsalitaan mi da ito'y manong nimi. Ngem kasapulan nga makaadalak. Empanada ken barbecue laeng ti pangalaan ti agserbi kada kami. Ni mama. Kayak dahi anak. Kayak. Saan ka mo pukahon tinamnama. Mapaadal ka ko na. Wan manong nemi nagbasa ko ti kolehiyo, barbecue, kan empanada, apag nga ilako, ken aramidan ni mama. Nag-asem dito iti pagtaudan tinaldaw nga taraon, bills ken pagbasak. Kasta tinaaramin. Agbasak, ngam na makasangpetak manong nemi, mapangkutulungan ni mama. At damay sa idin nga kadwana, nanayunan pa iti duwa, iti pumigsa ken gumanar ti negosyo. No kasta ka kasapulat na kalakantidad para ti tuition fee, wano da kiti igatan ko ti kasapulak nga aparatos manong. Kas mesa, kas kuma iti pagalat ti blood pressure, sugar counts, ken na dumapay kasapulan ti kurso. Kapilitan nga kamtud no kuha ti kwarta. Mapilitan ak no kuha nga mapanagumbi ken nagpatulong kadalulo ken dula. Anong saklatan natin sa tay basit nga maipaida. Ore kaskasano ket adamat pagserbian. Kastoy manong nemi di kiti pasama. Oan manong nemi adu nga rigat adu nga sakripisyo. Tanamin pinsanon nga manabay binaybayan na kami ti amak. Oray ko maidiw bingak pahilayang iso ko mati panagbaybayan na kada kami. Kanya, ita ko mga kasapulak, isumat ti kaawan na. Manong nemi nalabit nga ato ti kaskanyak nga anak nga outside marriage. Ngam basol ko kadi, no nagliwayan, basol ko kadi ti nagliwayan, dagiti naganak kanya. Tapno mapasarakmet, ti agrigat. Mano nga ti kaskanyak, nga maiasping ti kasasaad ko, nga maysa, nga bastarda. Kasla asok nga nagpukaw ni papa. Saan nga apulos nga nagpakpakita iti danamik ni mama. Amo ni mama manong nemi to lugar da papa agnaed sa Vegan City. Ngem saan nga pulos nga naiya. Ngem saan apulos ana itured ni mama anapan kitain ti ama. Tamo na nga awan ti karbengan na ken kuana. Kabota ti asawa na ti original nga rumbeng nga kaludon ken kadennana. At na pamilya na. At da idi na isarong iti kaserami kini mama nga nang bisita iti anak na nga agad-adal metlang iti MMCU Batak. Nagkaseramat iti bangir nga door iti apartment nga pagkasaraan. Nakisarita da ito'y barang nemi kat kunana nga naikamang suna sa Jevigan. Ngem taga sinait da ito'y. Kaya iti Batak City, ti kinayat ti anak na nga nagadalan. Ay, saan nga napintas ti turong ti panagbiag ti pamilyan.
kinunana ngayon padamag man. Bayang good daw, di kita nagda, awan tinakaadal kadakwata. Nagasawa ti duma saged ta damag na kanu nga nabalod ti maestra nga baruna. Na isungsungit ti bisyo. Nasumok na kanu ti droga. Ket natiliw kanu iti maestra nga drug bypass operation. Babaen ka dagiti pulis manong name. Kastat in istorya da ito manong name nga taga sinaid. Ngayon may nang sarong kariti anak na ngagbasbasa. Ay na, nakunak mo tinakim ko. Adupay gayam digiti nakakaasit ka sa saad ng imta kami ko na. Diyak pagarupen nga kasta nakunak iti isip ko. Napasanayak nga nakangeg iti argumento da mamaken ti estranghero. Diyak mo manong nemi. Numaragsakan ako saan. Napimpinas pa gayam di biyag mingim ni mama. Ngimisuda ngay. Nakaw. Tinasken kanya ken kada kami nga kat nagbiag kami nga simpeng no penarikat ti kasasad ni. Ngem. Ibturan mi Wen manong nemi isakad mi isakad mi ngailangoy tapno matuntunan mi ti dan na ti biag. Imbas na ko nga raw tinagadal, naanos latamat ni mama, nga mangipatpataray ti sang kabasit nga negosyo mi, barbecue ken empanada. Aging nga pinapintas ti gobyerno ti syudad ti Batak ti Dapayan, manong nemi. Nang ipadagder ti gobyerno ti Batak City, tinanawa ken moderno nga building para iti food park. Miki, empanada, barbecue, kanda duma pa nga tagilako makan. Adamat karinderya, ngam kaaduan na ang negosyo ti empanada. Napagkasatan ni mama nung naming nga nakaala ti pwesto na, ket imado ti customer mi. Wan manong, ta masungad tinaala mi nga nagpwestuhan. Dakam ti masungad, dakam ti umuna. 5 idin ti empleyado ni mama. Takasapulan, ama isagana ti ingredient para ti barbecue, empanada. Naimaspay ti luto ni mama nga Mickey manong nemi. Dayawan di kiti umili. Kan oray pa di turista. Wan. Kasta ti kinasikat ti empanada ken Mickey iti Batak. Sa asideg ti Dapayan, ti balay, dedi nagpresidente, ti pagilyante ng Pilipinas, dedi President Ferdinand Marcos Sr. Nanatak idin ti negosyo, taado tinarway nga umay gimatang, gumatgatang ka nagmerienda. Agasam na pintas, ti nagpwestuhan ti food court, taasideg ti Roman Catholic Church, asideg pa ti IFI, Agripayano Church, manong nemi, iti cultural center, asideg pay. Kaya nagiti asideg ti pagadalan. Iso nga do ti umay nga estudyante, kaya dumapay nga individual. Dahito iti nangitunda, iti nasayod, kanjak ni namnama, nga panakalpas ko, iti panagadal ko, iti kurso ka nursing. Kaya nagturpus sa iti kolegyo, iti kurso ka Bachelor of Science in Nursing manong. Sa edikuan. Intultuloy ko din nag-review para panag-take ko di board kahit kasi na po Diyos manong. Naigasat ko manong nemi. Nakarawara kiti board kahit may sakon nga registered nurse. Nagaplaya ka nagtrabaho iti DMMMH iti Batak. Ket nagtrabaho wak iti Makatawen. Ngayon iti adan sang kabasit nga naornong ko ket nagaplaya iti abroad. Ay, saan ka nga mapan agabroad anak ko? Tanapindas mo iti trabaho nito eh. Napiksama iti negosyo ng empanada. Kina idi ni mama nung, dahito tarapap ko. Kahit kayo matulungan.
Di yung kadikayat nga agbali tumatin ni biyak tayo. Tay romang ay man ti kasasad tayo. Awang matin ti paggastusan ta. Muna lisan na. Nalpasan pa nagadal mo. At dapay paggastusan ma. Di mo kadikayat. Di mo kadi mapanunot. Dakil ti baybayadan iti abang ti kasera. Kabaylan tamat nga sakad. Sa maiturod mo ka di anak. Nga panahawan na kagbemesa. Ada solusyon da ito, mama. Di ay bam dalulo kinilula nga kaduayo ito. Una saan? Ay bang nga again ti may isang empleyado. Ada kaduayo no ka dito yung kasera. Kan mabalin nyo pa yung erapin nga trabahuan nga isagana. Ti ingredients ti lakuyo. Naskin nga itrabaho ti kursok. Ti kinanes ko iti abroad. Alis to tama korno. Diya kayat nga talinad tangag kaskasaratan. Kayat kung umaadaan ti bukod nga balay, mama. Nakumpinsir ko ni mama manunimi kat nagdisnudumet laeng nga nang palubos kanyak nga gabrod. Kat sadya Saudi Arabia timuna nga nagteng kumano. Dagosak nga nakastrek iti nagaplayak nga may isang dakkel nga kanalatak nga pagagasan isot nakastrek hak. Napintas ti sasaaden tayo di napintas manunimi ti kasasaad ko idi. Takas lalaeng adak ti Pilipinas. Kaslak, adda ti sikod nga pagtrabaho. Idagbayaga kon, adun tinagbalin nga gagayem ko. Kat nasingin kanyak ti may nga baro. Ama isa nga doktor iti hospital. Iso da ito ni Albert manunimi. May isa nga foreigner. Nagbalin nga close friend ko ni Dr. Albert. Aging ga nagpropose kanyak. Kat gabot kinaimbag na, nalaka nga nasusurok yung patik. Iti ababa pa no manong. Nagkarelasyon kami. Sa nakit imbaga, Mona Lisa, will you marry me? Kalinsuot na ti may nga sing-sing iti ramay ko. Diyan nagkid-kid. Kad inaklon ko ti jaya ni Albert kanyak. Naging narakop kami tinairod. Kat nagkasar kami. Dito'y anaamuak manunimi anamin pinsan ti kinatao ni Albert. Dakkel akas la mansyon ti balay da. Naglawa ti paraangan da. Sa nagadu ti katulong da. May mesa nga anak ni Albert. Na si ate kiti katugangak. No pa'y naiduma ti kultura ken kabawalinda. Wan manong, nakibagayak kadakwada. Ken mawatan na ti asawa. Mawatan na ti pamati. Wano faith iti religion, culture and tradition. Nasiyahat ti naasawak manong, super baknang. Ket kastaunay manong nemi ti panagyaman ko ti Diyos. Napaluwaak ti dalaw sa raksak ko. Tears of joy. Diyak pulos pagarupen manong nemi nga maragpat ko ti kastoy nga kasaya ti level pa ng biyag. Napagasatan kami kin Albert iti may nga babae nga anak. Pinanaganan mi da ito ti Antoinette. Kaya di adan na bulanin na, siguro wala bulon na, hindi imay kami nagbakasyon dito Pilipinas. Kat kastahon na tinagsak ni mama, kat impakita mo ni Dr. Albert respeto kat panakaawat. Na siya ti panakilangan na ti inak. Banag nga nagsidsidaawan ken kuwana ni mama. Impasyar mi ni Albert, manong nemi maragsakan nga makapasyar ti lugar nga nagtaudak.
Partikular manong nemi ti pagilyante nga Pilipinas. Wen, magustuhan na pasyaran mi dagiti tourist destination. Idi agangay kimatang kami nga agasawa iti nalawa nga dute ti sangot ti lauden ti ospital ti Batak. Kani bagak kini Albert nga patak diriminto ti apartment. Ket nagtungtong ed. Very nice suggestion kinunanay di. Manon ni. When? Ngayon medyo makunos mi ti aldaw ngayon kadang mga panagbakasyon. Ket nagsubli kami ti talo. Nagsubli kami ng talo iti asawa ken ti anak mi sa Saudi Arabia. Sa kalpasan ti nasurok nga talo nga tawen. Ket nagbakasyon kami matlayang iti anak ko dito Pilipinas. Na saan nga simurot ni Albert Manong, saan nga nakasurot. Gapo ti kaado ti kumikum na. Takas may sa doktor, ado ti pasyente na. Naragsakan ni mama, iti agbakasyon kami manen ti anak ko. O nalaingan nga agsao kin Magna. Sinusurwak nga agsao iti Ilocano ken Tagalog manong nemi ni Antonet. Sa ti pagsasaw ti Arabo. Marigatan no awan ti amuna pagsasaw. Ket nalakamat ka makaawat. Maawatan na pa ibasit English alangguahe. Kaya hindi nga bakasyon ko manong nemi nasa nga ilik ni Papa. Kaslasana ka mamati manong. Agpakita itanda ito yung lakay. Kalpasan ti manong atawin. Awan idini mama. Tada isuna manong nemi sa di pwesto na. Iti food court. Pinastrek ko ni Papa. Ngayon awan ka, Papa. Anya ka dito na kano? Intro na ka dito. Pakawanan na kumapanasan ko. Ano tinagkurangan ka na kayo? Talagang ado. Gaputa intarayan ti responsibilidad mo. Kinunak ba nung? Ada karasang ti panagsaok. Agpagpagaragar na kinibibig ko nga nagsarita man. Ngam kasapulan. Kasapulan nga. Epeksak. Ti iruken tirik na. Pangahasim ko nga. Pakawanan na. Agparinto mga iti sanguan ng tapno. Mamati ka, napasne ka, agpababago. Kat nagkorno, asimango kanya, kat nagparinto mo. Inatipakmat nga dagos manong Papa. Pangasim. Saggang parinto mo. Sa anak ng Diyos. Kinunak. Among kadi, tiriknak, ini pananawan na kami kini Mama. Nasakit, Papa. Kat arig na, inturong na kami ng imlibsong ititanim. Arig na nga si kamit lang tinangitapuak kada kami ititanim. Arig na si katinang papatay kada kami. Gabo. Awanan, tinam namin pa'y amang biyak kada kami. Pinaybayaan na kami nga namin pinsan. Uwanan ako. Anuguti kapasol ko. Nagbali na ka narukob. Nagbali na ka service. Sorry, anak. Mabaling nga mapakawang kayo, Papa. Tata kayo ti amak. Sika ti amak ka nagtaudak. Aklonek nga sangko na ser mata ti lubong.
Noawan ka. Noawan kayo kini mama. Kitsak ilaksid data. Gabotamok natalyawan ti imbag na ken sakripisyo. Ngimtsak mamaling nga anak man ni mama. No kasano ti sakit tinakem ko ken ka. Amok nga dakdakkel ngem ti lubong ti gura ni mama ken ka. Kinunak manong nini. Anak, ibturak ti ipahe ni mamang mo panusa. Nalabit sa anak, sa nag-agbayag dito eh. Tinaskan kanya, kat nakita ka anak ko. Kat maragsakan na kiti kasasad mo. Maragsakan na kiti si kamat. Si kamat, tinagbalagi, itilaksid ti amin. Buwan. Malunag ti pusok ti kasta nga langa ni Papa manon nemi kat adda asik ken ayat anagari ti kaon ka. Kani di agpakada ni Papa. Pa, alain nyo dito'y. Basit akad dinad. Nga mamok ka makatulong ka na kayo. Inted ko ti may sa bandel asag sa sangaribo manong. Nagadun, balasan ko. So sorry, ngayon jak awatin dito. Awatin yun, Papa. Kurang pa dahil tati. Jakon na ibalikas. Ti kahit ko nga sawun ko mamanong. Kat no pa saan na kumanga awatin, impapilit ko nga awatin na. Halawatin nga rot. Kalagkamanak balasan ko. Impod no kini mama nga imay ni Papa ngim inlimit ko kay kuha na tinted ko a kantidad iti amat. Ti awan ang bain nga amam. Dito laing manong nemi ti kinuna ni mama. Wen. Tinaramid ko manong nemi kaligin si Marsarno Gundawan. Nagpaaramid ak dito story nga residential apag nedan mi. Ket in sangbay ko dito story 50 doors studio type apartment. Na sakop iti may nga lute aginatang mi iti nagbakasyon kami kini Albert. Indalek ko kini mama, ti panakataming, ti construction, kabayatan, napanawak. Agsubli akbat manin sa Saudi. Inyawat mi ti engineer, contractor, ti panakapatakder na. Amo ni Albert nga asawak manong nemi, ti nagkaysa a plano. Wano proyekto. Ti isuna ti breadwinner. Takil ti ornong na, kabayatan ti panagubrana. Malaksid nga talaga abak ng ti pamilya naman nemi nga nagtaudan na ket kabaylan ng gastusan ti project. Nembag ta the high-tech itan nga cellphone ta mai-update ti papaspasamak babayan ti before call ket maipakita kanyak ti ongoing construction. Ket kasta tinaramid. No gustang buyain mi ti asawak ti video call maging pagamit iti opinion. No adda na magustuhan kat siyempre, pabaliwan na. Ngayon, very nice, good. Kung naman ta magustuhan na. Kasta-kasta't naramid, manong nemi nabangon, dagiti project, nga awan kami ti presensya da itang site o lugar, nga nakaibangunan.
Dinayaw ni Albert manong nemi di kinapindas ti resulta ti project iti malpas ready idin for occupancy. In video call manong nemi ni mama ti pakabuklan ti proyekto. Kat nagusar iti drone camera. Babayan iti third eye view manong nemi. Uno babayan iti bird's eye view. Makitam tilangan na iti kasla adda ka iti ngato iti pakabuklan na. Nagpintas manong. Ingkali ka kumiki ni Albert nga kaduami ti anak mi nagbakasyon ket inangay mi ti house shower blessing dagiti na ipatakder nga building kas iti residential ket apartment. Adot iti maray baragsak anak unay kas tamat iti asawa. Kas taunay matiragsak ni mama manunay. Nakagasgasat ti anak mo, mare. Kung kunada kini mama. May samang dayaw, iti na ipatakder, ken ti nalapit nga nagtungpalan na, ken nagtungpalan nga gina. Imbaglaki din tada impanada barbecue ken Mickey. Esot nagapad pa ng paadal mo ken ni Mona Lisa. Imbag ta na panunutan na tinapan sa Saudi. Ken nasarakan na ni Dr. Albert. Ayun na, naggasat kita anak mo. Naggasat kay din nga gina. Kinamkadla ti gasatan niya. Naruhay ti maray ng grande ng okasyon na imbag ta na lawang alon. Wano sakop ti inaladan ti compound. Ta naglaon iti amin nga di maray. Na nalaon na amin di maray manong. Adamat na isagrat nga parking space ket pina-catering service ti panakaisagan na taon iti dinner party ado ti nagduduma nga sang ili ada politiko ada katrabahuak iti dating ospital nga nagtrabahuak kabagyan mi karuba mi gagayem batch iti sekundarya ken kolehiyo gagayem nga umayo na tamat mayat nga oray na sa amin inamis kiti mayda. Pakaragsakan mi dayta, manong nemi. Na minsan nga nag-ring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok ti numero. Hello, balasan ko. Hello? Hello, balasan ko. Sek ni Tita nga Melba. Tita Melba? Abang mo ka Tita Melba. Siya ti asawa ni papang mo. Daki gayang. Andiyak naman ngumawag kayo. Nga si ka nga legal ng asawa ni papa. Melba gayang tinagan nyo. Tita Melba. Wahin. Di lamang balin na ako. Umay mo kitahin ni papang mo. Kat sabalin tikwen na. Andiya. Umang angas kadi pailag ni papa. Uwan met. Ngam nakapsuten. Tita, mabaling ka di nga umay mo kitain ni Suna. Para iti maudi akong daw. Tita, tumawag kayo iti ambulansya. Daka di bigan sang gadi, uwan. Tumawag kita ambulansya. I-hospital yun ni Papa. Uno saan kit umay, idiretso yun iti batak hospital. Siya kung di makamuking ko na. Ay, uwan, balasan ko, agyaman balasan ko. Matanda na ka nakapikas dyan ni Papa. Ano nga tat napasamak na. Nagsakit nga ta. Kat nabaybayaan. Nga saan nga nagpapaagas. Diyos ko. Parang niyo kumadibiyag ti ama. Paghasiyo. Kat kalbasan tinasurok amay sa nga oras tinawagan nakmanen ni Tita Melba. Kat dinadaras ko tinapan di ospital. Inasikaso da nga dagos ni Papa sa idikuan indiretso da manong name iti ICU.
iti incentive care unit. Nadanon kong agsangsangit original nga asawa na ni Tita Melba. Jak pa idim pa kamo da ito kini mama manong name. Nga media kangay na panunot ko nga karbangan met di mama nga maamuhan ti kasasaad ni papa. Ket daras nga si bangpet. Agsangsangit ti Melba. Ngem ni mama kasla awan ti tumrem nga luwa uno agarubos keng kuan. Anya ka diti napasama. Ma, tsaka mo, intawag lang ni tita. Iso nga, ingkid daw ko keng kuha na nga dito'y batak, di pa kaagasan ni papa. Binoy boya mi iti sarming ni papa manong nemi. Tasanta kami matapalubusan na sumrek iti unay. So kapoy boya milatan. Biyang ko tinagkarkararag kat kaday di agundawe nga nagsarita da mamaki ni Tita Melba. Pinanawak ida. Kapadadyak masarkadaan manon nemi tiriknak. Diyos ko. Spalin nyo ti biyak ni papa. Spalin nyo ni papa. Ngam nagsakit. Nagsakit ka nakasaksakit. Ta saan nga nakalasat ni papa. Pimusay ni papa. Saan nga nalasat ti sakit na. Sayang tadyakon nakasalita. Naimbag na nakapagsalita kami idin tinaminsan kidney trouble, tinamuak na sakit ni papa. Nagdialysis, iti ba katawan? Ngam napardas nga imres ti bakina. Kat daras nga kimapsot. Napardas nga si Macnap, ti blood poison, iti bakina. Nagsangsangita. Kinindaw ko iti asawa ni papa, ni Tita Melba, nga ditoyin batak, nga may mansayag ni papa. Yung pakamumi ka na kita anak da, na kita kakapsat ko iti ama. Kaya yung palubos naman. Kasta orin iti panagyaman ko kadakwada. Nalabit, mawatan da tirik namin nga gina. Ano pa'y ad-addang isuda, ti addaan ti karbengan. Ngayon paay damat ka na kami. Nga iliwin mi ti amak, ta isumit ti amak, ta iso ket amak, nga asawa kanin patagmet ti ina. Naimbag na nawatan ni Albert ti sitwasyon ko. Kani di balay mi tinakaimansayagan ni papa, imay na kiti anak ni papa, ket nagtalin na edda nga nagyan iti apartment, sa inuray da ama ipunpun ti amami. Naruay nga sangsangit mi ken idit adda kami niti simbaan nga nakaimisaan ken nakaikararagan ti bangkay ni papa. Impeksak. Tiladigit ko manong nimi. Siyak nga anak ni papa itilaksid ti kalesa. Siyak nga bastardana. Nagyamanak, kakapsat, ti anos yung imay nakipagmaysa, nakipagladingit, nakipagrik na, kabayatan ti mansayag ni papa. Agyamanak, kadigiti ayat kan tulong, dagiti saan nga magkatadan nga tulong ken wagasyo. Agyamanakmet ka dagiti kakabagyak ken nakayo kagayem.
Kastamat ti pamilya ni Papa. Amok ka na sa kada kayo, kakabsat ko, ti papanaw, ti ama tayo. No pa anak nga konjugal, kakabsat yo. Tamay saak lahi nga bastarda. Ngayon saan nga lingad ka na kayo, nga siya ket anak ti ama tayo. Saan nga lingad ka na kayo, nga siya ket anak ti ama yo. Papa, sika ti amak. Iba't pateg ka. Kahit nasakit man nga awatek, ti papano mo. Palubusan na ka. Malunin ti ayat mi keng ka, Papa. Kaya dakan tulata kang kanayon ti silid ti puso mi. Saan na kanto nga malipatan, Papa? Kinon ko na ngagsang sangit manong. Kanimbulos ko, tinagarubos nga luluwag. Diyak tumalipatan ni Papa. Numan pahi. At na nagkurkurangan na kada kaming agina. Napakawan mi, masyanak ti kasasaad ti original ng pamilya na. Ngam sa balik ko na kadakwada. Taon matlaing, tawan matlaing tinakaadal kada kiti kakabsat ko. Kakabsat ko na. Agpapada kam nga ti ama nga nagtaunan. Aramidag to ti amin na kabaylak, kamang tulong amang saranay kadakwada. Dayta ti karik iti bagi. Ken paset iti karik. Iti sakaanan. Titanam de di Papa. Papa, no pa'y putot na iti laksid ti kalaysa. No man pa'y putot na bunga iti panangalilaw mo ken ni Mama. Kaya saklaing tinagbalagi ka na kami nga kakabsat sang ganit. Na nagbaling nga karit ka na kami kini Mama. Ti panang baybay-am ka na kami. Awan ti pagdanagam, Papa, ikarik. Saranayak. Tulungak. Ipaaymi. Iti asawak. Ti anyaman na pagimbagan. Apagsayaatan. Di kiti kakabsat ko. Ikarik ka na kayo dayta, Papa. Kat kasta nga rin tinapasamak manong nemi, kat kasta o na yaman ko kini Albert nga asawa. Yan tangay ko na may samot tiya anak mi, nilayang Antoinette. Siguro manong nemi kat imama ni Albert, tabi may samot lang ti putot na. Iso nga ing karing na, nganuan niya ti karik, kat tulungan mi, dagi di kahapsat ko. Kat dagi ti interesado unay ngagbasa, intuloy da ti panagbasa da. Dagiti saan nga naikandigon daway nga makapagturpus, tinulungan mi da, inikkan mi da, tipuunan da. Di mabubus ti panagyamyaman kaniyak kada kami dagiti kakapsat ko iti ama. Di mabubus ti panagyaman ni Tita Melba. Lamama kini Tita Melba, nagbalindan nga best friend forever. Tatumultulong manong name ni Tita Melba, iti negosyo ni Mama. Dagiti dua, ababay iti biyag, dedi Papa, nakasingsingad da. Kada kami nga putot, dedi Papa, nakasingsingad kami. Dito nga ro, ti pagkasalita, panong kadagyaman naglaunay, ti anos mo, nga nangibasa, na iti surat ko, more power to your program and your family. Tuyagyaman, Mona Lisa, iti siyudad ti Batak. Iti panangisurat, ken panangurnus di Saldi Codal,
iti Salag, Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte. Kaya manaken ka, pagayam ko nga manilista din ka pa ng isalaysay, ti Father's Day Story, ken ni Saldi. Kanagyaman nagmat kadagiti aming nga nagbuya, nagdengeg. Thank you very much. Salamat po.